Hola amigos, bienvenidos a tu canal Blog de Animales. Hoy te hablaremos de cómo se realiza la auscultación cardíaca en perros, gatos y otras mascotas. Si deseas ampliar el tema o conocer mejor a tu mascota, puedes ingresar a nuestro blog haciendo clic en el enlace que te dejaremos en la descripción del video. Ahora sí, comencemos. Es bueno que cada cierto tiempo lleves a tu perro o gato al veterinario, sin importar que éste tenga o no una enfermedad. Para esto, el chequeo te ayudará a saber si el animal está realmente en buen estado o si no tiene órganos internos lastimados. Es por eso que en este video te hablaremos acerca de la auscultación cardíaca y verás con exactitud cuando tu mascota necesita ir al veterinario para este procedimiento. Pero quizás en tu mente llegue esta pregunta: ¿cuáles procedimientos se llevan a cabo en una auscultación cardíaca en mascotas? Para esto se va a hacer lo siguiente. Número 1. Inspección y palpación. Los dos procesos van de la mano, en donde el médico veterinario va a palpar todo el animal en busca de alguna anomalía, tanto externa como internamente. Número 2. Percusión y auscultación. Este segundo procedimiento se hace para detectar sonidos extraños en la respiración del animal y la creación de otros sonidos en ciertas partes del cuerpo. Cuando se dan estos golpes en ciertas partes del pecho del animal, se trata de encontrar un cambio en su respiración o un sonido que sea anormal. ¿Qué se puede saber o comprobar al hacer una auscultación cardíaca en una mascota? Para esto se puede lograr lo siguiente: soplos y arritmias. Cuando un animal tiene ciertos problemas cardíacos o respiratorios, su corazón va a latir más lento o más rápido. La arritmia se identifica cuando un animal u otro ser vivo tiene una palpitación extraña. Para chequear este signo, lo único que se hace es entrar en un lugar cerrado, donde no haya ruidos y se escucha el orden de las palpitaciones de tu mascota. Número 2. Sonidos ausentes y anormales. Este signo se le debe prestar mucha atención, ya que si no están los sonidos o se hacen de manera anormal, quiere decir que probablemente hay una enfermedad cardíaca por ahí que debe ser atendida por el especialista. Entonces, ¿cómo saber si tu mascota necesita ir a que le hagan una auscultación cardíaca? Lo primero que tienes que tener presente es los signos que te hablamos anteriormente, en donde debes ver el comportamiento, los ojos y también los sonidos que puedan derivarse de la respiración de tu amada mascota. Aunque si mantienes el chequeo constante con el médico veterinario, te vas a ahorrar cualquier susto y él te dará las sugerencias de cómo ayudar a tu amada mascota. En vista de lo que hemos considerado, esperamos hayas aprendido a cómo se realiza la auscultación cardíaca en perros, gatos y otras mascotas. Si te pareció bien el video y te agradó, apóyanos mediante un like o un comentario. También puedes suscribirte al canal, que es totalmente gratis, y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando subamos nuevo contenido. Hasta la próxima, amigos.